KIA masat 7 daba ginra, Sumpraw Dingdung ginwang ginjaw Up Hkawng gaiwang kata kaw dap chyum nga ai, Myen Hpyen Gumshem Dap hte BGF dap, Pyithu Sit dap shara ni hpe KIA hpyen hpung ni September 29 ya shani kaw nna htim gasat ai hta, shara nkau hpe zing madu la magang sai lam chye lu ai. Zing madu la lu ai shara ni gaw, Chihpwi kaw dap chyum ai Hkala Ya 105 hte Pyithu Sit dap, Subawng Gik Shangaw Myen Hpyen Gumshem Dap hte Mai 59 kaw dap chyum ai BGF dap ni hpe September 29 hte 30 ya laman zep zi zing madu la sai. Sawlaw kaw dap chyum ai Hkala Ya 298 dap hte makau grup yin na makawp dap ni hpe gaw October praw 2 ya jahpawt zep zi zing madu la lu sai lam lit nga ai ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap kaw nna ndai ginra hta majang gasat ai gaw, Wunpawng amyu shada da hpe gasat ai n re, Myen Hpyen Gumshem Dap hpe gasat ai she re nga nna mung KIO lit nga ai salang ni tsun ma ai. Chihpwi, Sawlaw, Pangwa, Kambaiti, Sadung ginra ni hta Myen Hpyen Dap hte KIA kaw nna garan pru ai shawng de NDA-K hpyen dap, dai hpang BGF mying bai galai mat nna, ya hpang jahtum Pyithu Sit ngu mying gun ai salang Sakhung Ting Ying hte kasha Sakhung Ying Sau yan wa woi awn ai hpung ni madung nga ai shara re. Ndai ginra hta shawng daw hte hpun mailung hpaga laja lana galaw lai wa sai, kani hkai shadut dut shabra ai bungli hte ga sau htu shaw nna, htingbu mungdan e dut shalai ai hpaga bungli mung galaw nga ai. Hpaida da ai hte, chya hpyen ngu online gumhpraw hkalem sha ai bungli ni mung galaw sha nga ai shara rai nga ai re. Lai wa sai 2024 ning June shata praw 7 ya shani, salang Sakhung Ting Ying lata masat htu nhtawm, KIA hte PDF ni hpe hpyen hku masat ai lam, KIA hpyen hpung hpe gasat sharawt na lam majan hpaw, Simming ndau amying mung shapraw da ai lam mung nga ai re. Ndai salang Sakhung Ting Ying hpung ni ndau shabra ai laika hpe n ndau ging ai Simming re ngu Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi ningbaw malai Du Kahpa Sumlup Gummaw kaw nna September 10 ya shani shi a Facebook page hta ninghkap tsun da ai lam mung nga ai. Ndai ginra na BGF hte Pyithu Sit hpung ni gaw lai wa sai 2016 ning February 25 ya shani hta mung shawa n-gun hpundun hte kani namhpam Pakistan bungli shang hkawm ai ni hpe ninghkap gasat ai majaw, mung shawa ni hkala nba hkrum lai wa sai lam nga ai hpe mung sagawn chye lu ai.